A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo daaih taux Yu^ndaa 19 mingh taux 20 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou orqc. Yie mbuo haan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh dongh puix duqv yie mbuo ceng yaac zaangc, weic zuqc meih ganh nduqc dauh hnangv dongh ziangh jienv yaac maaih en ceix. Meih hnamv korv-lienh yie mbuo baamh mienh, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh dongh sienx kaux meih, wuov dauh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Meih bun Singx Lingh yiem buangv wuov dauh mienh nyei hnyouv. Weic naaiv Singx Lingh ziouc bun yie mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Singx Lingh ziouc bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Singx Lingh ziouc tengx yie mbuo haih gunv jienv ganh nyei aapv eix. Singx Lingh ziouc bun yie mbuo haih hingh jiex ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, bun yie mbuo hnangv yaac zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih zanc tov kaux bangc meih benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, lengc jeiv korv-lienh dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei nzuih, mbietc hnyouv lingh wuonh, nyungc-nyungc weic bun Ziouv longc porv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih, weic bun ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz za'gengh haiz Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Singx Lingh ganh longc Ziouv nyei zien leiz dongz mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Dongh goiv hnyouv liuz, sienx liuz Tin-Hungh nyei wuov deix, bun ninh mbuo souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz, bun Singx Lingh gunv jienv hatc yaac korv-lienh dorh ninh mbuo nyei maengc nitv fatv zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic haih nitv fatv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Ging-Sou nyei waac yaac hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv yie cingx daaih jouh meih korv-lienh dorh yie mbuo yiem ih hnoi. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa 19 mingh taux 20 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yu^ndaa 19 yiemc, naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Yu^ndaa fiev donv taux jaav leiz nyei mienh. Naaiv deix jaav leiz nyei mienh fai njaaux jaav leiz nyei mienh, kungx nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh hnangv. Mienh muoz-doic aac, jaav leiz nyei fin-saeng maiv haih dorh mienh dongh diuc hnyouv, maiv haih ceix jiu-baang, maiv haih ceix mienh. Daaux nzuonx kungx nduov mienh hnangv. Daaux nzuonx kungx zoux bun nqoi nyei jauv hnangv. Se gorngv haaix dauh fin-saeng mingh taux haaix njaaux Ging-Sou, kungx zoux bun mienh bun nqoi zoux ziex guanh, kungx nduov mienh hnangv nor, naaic bun cing maiv zeiz Tin-Hungh nyei fin-saeng, maiv zeiz Tin-Hungh longc nyei fin-saeng. Naaic se zoux nduov mienh jaav leiz nyei fin-saeng hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo seix zaah mangc gaax, Haaix dauh fin-saeng daaih njaaux, daaih coqv, zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun mienh, zoux bun ziex guanh. Se gorngv hnangv naaic nor, bun cing wuov laanh maiv zeiz Ziouv Tin-Hungh paaiv daaih nyei mienh. Naaic se jaav leiz nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh. Yu^ndaa gorngv ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh. Se gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh, ninh mbuo horpc zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, horpc zuqc maaih horpc fim dongh eix nyei jauv. Zeiz nyei fai? Mv baac daaux nzuonx zoux ziex guanh, bun nqoi caeqv lunc nyei jauv nor, ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh. Ninh mbuo kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv, maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, ei ganh nyei aapv eix zoux hnangv. Naaic se jaav leiz nyei mienh, dongh Yu^ndaa duqv gorngv donv mbuox mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang. Bun sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc faix fim yaac mbungh jaav leiz nyei fin-saeng. Meih hnamv daaih ih jaax hnoi maaih nyei fai? Ih jaax hnoi nyei jaav leiz, njaaux jaav leiz nyei naaiv gitv lungh ndiev camv jienv mingh. Weic naaiv mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv se dongh Yu^ndaa donv nyei waac. Yiem njaaux jaav leiz nyei naaiv gitv lungh ndiev, sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Yu^ndaa ganh duqv gorngv taux nyei siec nyungc, dongh sienx nyei mienh oix zuqc zoux nyei siec nyungc, dongh meih caux yie yiem naaiv gitv lungh ndiev oix zuqc zoux nyei, weic ngaengc jienv jaav leiz nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo mingh taux haaix norm dorngx, ih zanc mbuo buatc taux Janx-Zei Guoqv mienh muoz-doic jiex daaih 20 hnyangx nyei lungh ndiev, sienx Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih bun nqoi. Sienx Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih jaav leiz camv ndongc ih jaax hnoi. Ih jaax hnoi maaih jaav leiz nyei jauv bieqc taux ziex norm deic-bung, bieqc taux mbuo Iu-Mienh jiu-baang gu'nyuoz. Maaih ziex norm jaav leiz bieqc taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh dongh horpc fim dongh eix nyei jauv, zoux bun ziex norm jiu-baang jiez gorn bun nqoi, jiez gorn maiv horpc fim dongh eix. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc faix fim. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Yu^ndaa 20 yiemc Ging-Sou gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix jiez daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Meih hnangv haaix nor ceix meih nyei maengc jiez daaih? Se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz, cing-nzengc nyei doz, cing-nzengc nyei Ging-Sou, cing-nzengc nyei waac yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo baamh mienh maiv haih maaih cing-nzengc nyei doz, maiv haih maaih cing-nzengc nyei ndo wuov waac, weic zuqc mbuo baamh mienh zuiz-mienh. Cing-nzengc nyei jauv se yiem Tin-Hungh nduqc dauh daaih hnangv, se yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac daaih hnangv, dongh benx cing-nzengc nyei doz, dongh ceix mienh nyei maengc, ceix mienh nyei jiu-baang haih souv jiez sin, ceix mienh nyei lingh wuonh haih souv wuonv. Naaiv se cing-nzengc nyei doz hnangv. Oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Yu^ndaa gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, Yu^ndaa caux Tin-Hungh hnamv nyei mienh gorngv waac. Ninh hnangv jangx hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh ziouc kuinx ziouc gorngv waac. Ih jaax hnoi mbuo haih zoux duqv haaix nyungc? Yu^ndaa kuinx nyei siec nyungc. Da'yietv, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se dongh Yu^ndaa mbuox fai Tin-Hungh oix meih caux yie hietv hnyouv nyei se oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Meih jiez gorn sienx Yesu se yiem haaix daaih? Meih zoix yungz daaih nyei ziangh hoc meih yiem haaix sienx daaih? Meih yiem haaix zoix yungz daaih? Meih longc Ging-Sou 66 buonv dongh ceix meih nyei ziangh maengc, oix zuqc longc naaic ceix ganh jiez daaih. Yiem naaiv Yu^ndaa gorngv maaih haaix nyungc eix leiz? Oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih, Weic yie ganh nor, yie haiz Tin-Hungh ceix 66 buonv Ging-Sou, dongh bun mbuo longc weic ceix mbuo nyei sienx fim. Eix leiz se mbuo horpc zuqc hoqc nzengc 66 buonv Ging-Sou, loz-ngaengc waac 39 buonv, siang-ngaengc waac 27 buonv. Cuotv liuz naaic mbuo maiv funx benx Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex buonv sou dongh mienh fiev, maaih mengh dauh cong-mengh, mengh hoc longx haic nyei, mv baac mbuo maiv funx benx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac se 66 buonv hnangv, mienh muoz-doic. Ih jaax hnoi mienh longc ziex nyungc cong-mengh, longc ziex nyungc banh zeic cong-mengh weic hoqc hiuv, weic goiv yienc longx nyei, mv baac maiv zeiz Ziouv Ging-Sou nyei waac. Maiv daan Yo^han da'3 zaang 14 zaang, Yo^han da'3 zaang fai 14 zaang, fai ganh zaang dongh mbuo maaih hnyouv haiz oix nyei hnangv. Maaih ziex nzangh Ging-Sou dongh mbuo oix camv haic, dongh njaaux Yo^han Sou, Lomaa Sou fai E^fe^so Sou. Mbuo maiv dungx la'kuqv, oix zuqc hoqc, aqc duqv bieqc hnyouv wuov deix nyei caux jienv. Maiv zeiz dongh mbuo oix nyei wuov deix Ging-Sou hnangv. Yiemh-yiemh Ging-Sou oix zuqc hoqc hiuv. Maiv zeiz daan siang-ngaengc waac hnangv, loz-ngaengc waac yaac oix zuqc hoqc hiuv fih hnangv nyei. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maaih sienx fim, meih yiem sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiex daaih, meih oix zuqc hiuv nzengc Tin-Hungh nyei Ging-Sou 66 buonv. Meih maiv haih zoux biauv, se gorngv wuov norm biauv maiv maaih gorn-ndoqv wuonv. Bide caux Baulo dengv bun sienx nyei mienh oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc maaih porv mengh Ging-Sou, oix zuqc maaih njaaux Ging-Sou yiem jiu-baang, oix zuqc maaih fiuv-guanh hoqc Ging-Sou, oix zuqc maaih jiu-baang ceix mbuo nyei maengc. Cingx daaih oix zuqc maaih jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, dongh ninh mbuo njaaux Ging-Sou, mbuo mingh hoqc hiuv 66 buonv nyei Ging-Sou, dongh njaaux ei jienv zien leiz, njaaux horpc Ging-Sou nyei waac. Ih zanc Baulo fiev jienv gorngv, meih oix zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc zoux maiv zuqc nyaiv nyei gong-mienh, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh zien leiz nyei doz. Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 15 yiemc. Baulo donv Ti^mo^tai, weic zuqc Ti^mo^tai se benx fin-saeng, goux jiu-baang yiem E^fe^so jiu-baang. Baulo donv mbuox ninh oix zuqc hnangv nor, njiec qaqv zoux nyungc-nyungc bun Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac longc duqv horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, njaaux zien leiz, longc horpc, njaaux horpc, weic ceix mienh nyei lingh wuonh. Naaiv se longc jienv haic bun taux Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh nyei gong-mienh fai zoux fin-saeng, goux jiu-baang nyei mienh. Mbuo hoqc hiuv Ging-Sou camv faaux ndongc haaix, mbuo maaih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei jauv camv ndongc haaix, mbuo haih njaaux haih dorh mienh camv hnangv wuov. Baulo yaac aengx gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih hnangv nor lamh longc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 16 yiemc. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev. Mv maaih yietc douc dongh Tin-Hungh maiv dorh mienh fiev. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Maiv gunv douc baav Ging-Sou mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv gunv douc baav Ging-Sou ninh hemx zuqc mbuo, gorngv zuqc mbuo, mbuo yaac oix zuqc zipv, weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Maiv zeiz maiv oix dongh Ging-Sou nuqv zuqc mbuo nyei zuiz, maiv oix dongh Ging-Sou donv mbuo liuz mbuo maiv oix zipv, mbuo maiv sienx gorngv naaic benx Ging-Sou nyei waac. Se gorngv maaih naaiv nyungc hnyouv, bun cing mbuo doix-dekc, bun cing mbuo maiv zeiz maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Oix zuqc suonc hnyouv zipv Ziouv nyei waac. Zien hnamv nyei gorx-youz mienh muoz-doic aac, mbuo se Ziouv nyei naamh nyouz. Ih jaax hnoi haih tengx duqv meih caux yie se Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Tin-Hungh nyei Ging-Sou hnangv, dongh haih tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maaih ziex nyungc za'eix longx nyei, maaih ziex nyungc hoqc hiuv longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo maiv longc Ging-Sou nyei waac yiem jiu-baang dorh jiu-baang nor, wuov norm jiu-baang maiv lauh oix mbaang njiec, weic zuqc jiu-baang haih ceix jiez se yiem Ging-Sou nyei waac. Jiu-baang maiv haih ceix yiem ganh nyungc sou cuotv daaih, maiv haih ceix yiem banh zeic mienh nyei cong-mengh. Jiu-baang duqv ceix jiez se douc douc Ging-Sou, dongh mbuo longc, dongh mbuo njaaux, ziouc haih ceix jiu-baang hnangv, mienh muoz-doic. Maaih ziex dauh maiv kangv zipv Tin-Hungh nyei Ging-Sou, hnangv ndortv njiec la'bieiv, maiv maaih dorngx njiec nzungh. Se gorngv maiv hoqc yietc zungv Ging-Sou nor, meih ziouc hnangv gaeng-zuangx nor maiv haih henv. Maiv lauh yaac zuqc caaiv aqv. Mba'hnoi nyei nyutc, mba'hnoi nyei douz ziouc buov meih, maiv haih daanh duqv naaiv gitv lungh ndiev nyei orqv sic. Bide nyei da'nyeic zeiv fienx gorngv taux njaaux jaav leiz mienh. Ninh gorngv, naaiv deix jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv. Weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Mienh muoz-doic, se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo, wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Da'nyeic Bide da'yietv zaang 19 mingh taux 20 yiemc. Naaiv se Bide donv bun taux mbuo. Meih maiv haih baeng i yiemc fai buo yiemc Ging-Sou daaih gorngv, yaac hnamv daaih ganh hiuv duqv Ging-Sou nyei. Za'gengh benx nzauh haic nyei sic se gorngv meih zorqv yietc i yiemc Ging-Sou daaih zoux meih nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv hnangv nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Bide donv taux mbuo gorngv naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng bun mienh bungx nqoi, njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv, weic zuqc cungx maaih zuiz gunv jienv ninh mbuo, orqv nyei jauv gunv jienv ninh mbuo. Weic naaiv nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Mbuo sienx nyei cing-nzengc doz eix leiz se maiv zeiz meih ganh nyei sienx fim, mv baac sienx fim se dongh Tin-Hungh nyei zien leiz jiu bun mbuo. Liepc jiu-baang daauh nzunc, mienh heuc gong-zoh nyei sienx fim. Mienh gorngv cing-nzengc, cing-nzengc nyei sienx fim, weic zuqc Ziouv longc Ging-Sou biux mengh bun mbuo. Mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo cingx daaih duqv caux Singx Lingh jiu tong. Yu^ndaa gorngv taux naaiv gitv lungh ndiev maaih da'yietv nyungc dongh mbuo oix zuqc zoux se oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Da'nyeic, mbuo oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Singx Lingh eix leiz se kaux Singx Lingh daux gaux, benx waac-dauh dongh pou-tong maiv buatc jiex mv baac aengx maaih Ging-Sou nyei yietc norm dorngx dongh fiev mingh bun E^fe^so. Baulo fin-saeng heuc ninh mbuo zuqv jienv Tin-Hungh nyei jaa-muotc. Naaiv deix jaa-muotc nyungc-nyungc se longc weic daanh Saadaan, cuotv liuz i nyungc benx jaa-muotc longc weic mborqv jaax. Da'yietv nyungc, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. E^fe^so da'luoqc zaang 18 yiemc. Da'nyeic nyungc jiex daaih duqv gorngv liuz aqv, Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv se Ging-Sou. Longc jienv jiex da'yietv nyungc se oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Jiex liuz yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux, nzioux nzuqc ndaauv. Naaiv se seix mangc yiem norm-norm jiu-baang hiuv duqv Ging-Sou nyei jauv. Yie hnamv daaih naaiv za'gengh benx longx haic nyei za'eix dongh mbuo haih dorh daaih longc. Zien hnamv nyei gorx-youz aac, meih caux yie oix zuqc zanc-zanc nzioux nzuqc ndaauv daaih laic nyei. Mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh ndaangc, cingx daaih bun Ziouv muangx mbuo, weic zuqc mbuo zanc-zanc gorngv maiv lamh longc nyei jauv. Mbuo oix zuqc longc Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Ih zanc mbuo hoqc hiuv liuz longc wuov nyungc nzuqc ndaauv aqv, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux, se maiv fih hnangv maaiz Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo tov Tin-Hungh se benx zoux dorngc sic. Gengh zien nor, tov Ziouv se benx yietc nyungc daux gaux. Mv baac mbuo oix zuqc ceng Ziouv caux jienv daux gaux yaac liemh jienv taaih Tin-Hungh, ceng hlo haic nyei Tin-Hungh. Maaih dauh goux jiu-baang nyei fin-saeng gorngv bun yie muangx. Maaih muonz ninh dorh daux gaux. Ninh duqv gorngv mbuox yiem wuov deix nyei mienh, mbuo maiv tov haaix nyungc aqv. Kungx oix ceng Ziouv yaac laengz zingh Ziouv hnangv. Naaiv dauh fin-saeng aengx gorngv jienv mingh, naaic muonz yie mbuo longc ziangh hoc gauh zoqc jiex. Yie haiz mbuoqc horngh haic weic haaix diuc maaih maiv mbuoqc ziex nyungc laengz zingh Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv zoqc gau. Maiv gunv hnangv naaic, tov Ziouv se gengh longc jienv haic. Daux gaux se liemh tov Ziouv caux jienv. Baulo tov Lomaa Zingh nyei Giduc mienh weic ninh daux gaux. Ninh gorngv, Gorx-youz aac, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, Singx Lingh yaac bun mbuo hnamv mienh. Yie ziouc tov meih mbuo jorm hnyouv longc qaqv tengx yie daux gaux. Lomaa Sou 15 zaang 30 yiemc. Baulo tov Giduc mienh tengx ninh daux gaux. Jorm hnyouv naaiv joux waac duqv biux mengh taux yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Eix leiz se oix zuqc kaux Singx Lingh, mienh muoz-doic. Baulo fin-saeng fiev yiem Lomaa 8 zaang 26 yiemc gorngv, fih hnangv nyei mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Tin-Hungh zaah mienh nyei hnyouv ziouc hiuv Singx Lingh nyei eix leiz, weic zuqc Singx Lingh ei Tin-Hungh nyei za'eix tengx Tin-Hungh nyei baeqc fingx tov. Gengh zien meih caux maiv hiuv duqv oix zuqc daux gaux gorngv haaix nyungc. Mbuo se hnangv fu'jueiv nor. Yie dorh yie nyei fun mingh maaiz ndie nyei dorngx. Ninh oix longc nyungc-nyungc dongh ninh buatc nyei ga'naaiv, zungv maiv hiuv duqv gorngv dorh mingh zoux haaix nyungc. Yie hnamv daaih naaiv se dongh mbuo daux gaux nyei za'eix. Mbuo se hnangv fu'jueiv daux gaux nor, maiv hiuv duqv oix nyei haaix nyungc. Ziouv aah! Yie oix longc naaiv tov Ziouv bun yie oc. Tin-Hungh maiv ceix zanc-zanc bun mbuo. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo hnangv naaic nor daux gaux. Mbuo maiv duqv kaux Singx Lingh daux gaux. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv kaux Singx Lingh tengx mbuo tov. Ziex hnyangx jiex daaih maaih mienh fungx kuaaiv nqenx sou nyei ga'naaiv bun yie, yaac maaih nzaangc fiev jienv gorngv, daux gaux se sienx nyei mienh kaux Singx Lingh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov Zaangc Diex Tin-Hungh. Naaiv se dongh mbuo daux gaux nyei eix leiz. Daux gaux se sienx nyei mienh kaux Singx Lingh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox tov Zaangc Diex Tin-Hungh. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux daux gaux nyei jauv. Se gorngv mbuo buatc Ziouv Yesu daux gaux yaac hnamv daaih ganh maiv haih daux gaux, ziouc tov Ziouv Yesu, Ziouv aah! Tov njaaux yie mbuo daux gaux. Mbuo ziex dauh yaac fih hnangv nyei oix zuqc hnangv naaic. Mv baac ih jaax hnoi maaih njaaux daux gaux nyei waac zoqc gau. Mv baac ih jaax hnoi mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux njaaux jaav leiz mienh daux gaux nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic, meih hnangv haaix nor daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh? Daux gaux se longc jienv kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux, bun Singx Lingh dorh mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec bun mbuo aengx nqimv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac ceix mbuo nyei ziangh maengc, wuonv faaux, henv faaux, sienx longx, hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, bun yie mbuo longc Ziouv Ging-Sou nyei waac ceix yie mbuo jiez daaih, yaac kaux Singx Lingh zanc-zanc daux gaux. Tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun dauh dauh nyei ziangh maengc duqv ceix jiez yiem Ging-Sou nyei waac, yaac duqv Singx Lingh dorh dauh dauh daux gaux jouh Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi yie mbuo dingh njiec, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx. Weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh Ziouv win-wangv, mbuo heuc cuotv Ziouv, benx diuc singx nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh cing Ziouv, Ziouv Yesu beu jienv mbuo, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Weic Yesu yie mbuo hingh jiex win-wangv, o baamh mienh oix zuqc ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx. Weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh jiex win-wangv, mbuo heuc cuotv Ziouv, benx diuc singx nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx. Weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh jiex win-wangv, mbuo heuc cuotv Ziouv, benx diuc singx nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh cing Ziouv, Ziouv Yesu beu jienv mbuo, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Weic Yesu yie mbuo hingh jiex win-wangv, o baamh mienh oix zuqc ceng Ziouv. Weic Tin-Hungh mbuo cingx daaih duqv maaih qangx. Weic Tin-Hungh mbuo duqv hingh jiex win-wangv, mbuo heuc cuotv Ziouv, benx diuc singx nzung ceng Ziouv. Ziouv za'gengh, Ziouv za'gengh, Ziouv za'gengh, Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码，50000。